6th semester TDP eba TDPH rokni amjokmungni form fill up khlainani bagwi notification riwi rikha Tripura University. Tripura hasteni joto general degree college ni 6th semester TDP rokni eba TDPH rokni amjokmungni je form fill up khlaijakmani date hwnkhe puila date hwnkhe 7 tarik 7/2025 at 5 PM ni siming without fine 14/7/2025, with fine 16/7/2025 jora khlaiwi manai norokni form fill up amjokmungni 6th semester TDP eba TDPH rokni. Tei norok college o norokni je Samarth portal o je amjokmungni form fill up khlaimani, obo norokni jani jani academic section o thangwi submit khlainani date hwnkhe 20 tarik 7/2025 ni salo norok norokni jani jani college ni academic section o thangwi o form fill up khlaimani no submit khlaiwi ridi. Haino hai teisa saklaijago, 7 tarik 7/2025 ni simi 16 tarik 7/2025 jora norok amjokmungni form fill up khlai manai. Hambai.